Jiribam District के 50-bedded hospital da Dr. Watpagi Awaba Mayoknaringeida cheirak asida Dr. ahum transfer Toukhiba Asi athuba matam da Kakpiyu haina COCOMI Jiribam District Women Wing Convenor Thangjam Jini na phongdorakli Jiribam gi Babu Parada laiba Hericon gi office da pangthokpa pau gi mifam amada wafam asi phongdokladuna mahakna hai Jiribam da hanadagi doctor gi award pa laibadagi awaba kaya mayoknaduna laibani Masigi pathakta laibake hojik oriba luraba tanfam asida district asidagi Dr. ahum transfer Toukhiba Asi Jiribam gi miyamna yaba ngamloi haina mahakna phongdokhe Jiribam gi suk sotarawa na tai chadar sangwa na leiro matam sida mioi khuding matam mioi la chadrawa no mai baru pala phakta la thokpa laitraba khulai laitana ngau di matam sida Dr. ahum khong khangda la Toukhiba Adi mathakta semo wamkasu la Toukhiba masi akhoi jiri paja moina khoi jajaninde aduna athuba matamda halan birau haina hajari Paugi mifam aduda saruk yakhibi COCOMI gi executive member Naurem Nivarani na hai chahi asigi August 13 da Jiribam gi 50-bedded hospital dagi Dr. ahum transfer Toukhiba ga loinana CMO Dr. Thiam Bharat Jiribam dagi Toukhiba Asi miyamna akan mongda yaningte CMO Dr. TH Bharat na Jiribam da posting lakpadagi Jiribam gi sothaduna leiraba hospital Asi mapung faba moongda chawkhatpa haurakpada ngairingeida Jiribam dagi Toukhiba Asi nungaitaba fawi haina su mahakna phongdokhe Ifal dagi desam head office dagi aduga hericon head office dagi aduga COCOMI na paula aga jemu matamda asuki matik thibam khatabase makoina su ukhibani adugi maramna aikoina yamna wana CMO ama district ama oiradi CMO ama dakar tai haina aikoina nijaba matamda sarkarna matamdo tabiraga thabirakhiba Thiam Bharat ngasi thangdokhibase akoi jirigi oina asuki matik laibak thiba haibadu oire aduna athu matamda Manipur sarkarna miyang changbidana aikoi hairiba matik saraba Thiam Bharat se amu hanna Jiribam da CMO oina thabirau haina government gi side da aikoi na appeal tawjabadu